Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel di khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh actor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, tini ni khupor khe bo sei Ompi ni Kachima para hing yagnaima zaga wo BJP party ni ching yo phai ye Tripura Motha wo phai ye hahphaimo ni khupor se, nang raisa chiti paithe jora khna ye tong di. Kami wo kaisa joining program tabok ni khlailai pai dro. Chini bising yo, tini ni panda ni bisingtwi, chwng bai Maharaja no hamjagwi, tini Tipra Motha no hamjagwi, chwng bai tini samil wng phai kha. Borok ni mung kha, o kami ni no okra khoroksa nokkhor ni borok no, borom gwnang Gulok Sadon Jamatia, boni loge tongo voter, four voters, boni pore Pobitro Bhakti Jamatia, borom gwnangjwk, boni loge voter tongo, dui voter. Padma Devi Jamatia, bo bo haini hai boni loge dui voter tongo, tei borom gwnang Bikram Kishore Jamatia, boni loge bo chini four voters tongo, tei paithago chini borom gwnang Balpodo Jamatia, Baspodo Jamatia, boni nukhungo bo two voters tongo, total 14 voters chini Maharaja no hamjagwi. Chini tini ni panda ni bisingtwi borok chwng bai phai join khai phai kha. Borok no khakwar bai on behalf of chini Tipra Motha tei Maharaja ni dagemung bai, Maharaja ni torof theke khakwar bai borok no kha kuphur bai chwng lam sogwi nakha. Hambai.